laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yetti jalla wa ala jule nelaɗon alayhi salatu wassalam. Iɗen jokkitade dursande nden ha joni ka tarjamatu tafsir. Iɗen ka simore capanɗe jeetati e naɓire nden woni suratul inshiqaq. Ndeɗo kadi ko nde makkiya wa ayatuha ayeje mayre ino yehi telen nogay e jowi inde tippi ba'da suratil infitar. En yiiɗo mutaffifina tum ɓisi hakkunde majje min haytu tartibu nuzuli. Haray ndeɗo simore feƴƴali ko nelaɗon makani en kon e ɗeɗa tati woni al inshiqaq wal infitar wa takwir. ɗeɗo tati mo jangiɗe o wa'ay wasi tawi himo rentiri dargal ngal ra'ay al ayn. Tabaraka wa taala o wi bismillahi rrahmani rrahim. ila sama'u si tawi kammugun inshaqqat ngu feccike, jawabon no arde. Wa adinat ngu ɗoftike li rabbiha jomi maggu. Wa huqqat ko ɗum woni ko hanani ngu. Adinat ay istama'at woni kammugu si feccike ngu heɗitoto ngu yankinano li rabbiha. Wa huqqat ko ɗum woni ko hanani ngu kadi goyi. Ene si tawi ko ɗum hanani kammugu ko ɗum hanani neɗɗon kañum ko ɗum heɗitagol ɗofto. O wi wa idal ardu si tawi kadi leydi ndi muddat ndi fontama ndi fiɗɗama ko wiyete muddat aslan ko ɗettugol lincum fiɗɗakum. Si goɗɗum no e nder makkum honno ɗum waɗata ko ni noon leydi ndi fiɗɗirte fi kala ko ne nder mayri yo saamu waalo yo ɗandi hetto. Muddat ɗum ɗo woni muddat na fontugol ni dey ko ɗettugol lincum ma darare wano ni hara ko marɗo doole mayre fiɗɗande far ko ɗum heddoto e nder mayre. Ko ni noon leydi ndi waɗirte si fuyta heddo ko marino e nder mayri. Wa alqat si ɗum ɗon waɗama ko no hikkata ɗon ndi bugoto ma fiha dendagal koni kon e nder mayri. Hey wata hallat ndi hetto ndi laaɓa poy ndi wona ɗa ndi wawa atto ñande jomi men tagude goɗɗum waɗa e mayri. Wa adinat ndi heɗito li rabbiha jomi mayri ndi ɗofto. Wa huqqat ko ɗum woni ko hananiri goyi. Ene si tawi ko ni hanirani kammu e leydi ko honɗum hanani tagaɗo on kañum o tagaɗo lowɗo na heɗi tagol ɗofto. O wiya ayyuhal insanu kanyo neɗɗanke innaka ande kaadi hon ko a tampowo ɗum no tabiti a natata aljanna illa bada kadhin ko a tampowo tum bani adama ko tampowo tum. Tampere nden fof kadi faamu ila rabbika ko faade ka joomi maɗa. Tampere nde tampata nden kadi faamu kada hanko nde tampere ɗuɗu nde wonata. Kono noon hey ko tampanɗa fi joomi ma o fa mulaqihi a fottoye ɗum hetta joddi mum ta amu wakkilo nani laaɓi yewtere nde ta goto faamu islamu ko tamarore ɓendude muytetende ɓenne ndiyan yare la tahsabanna almajida tamran anta akiluha. Ta sikku teddungal e moko bayagal ɗum ko tamarore ɗatunde nde muytata jam waalo tallo la. ɓe wi ɗum wawata wonde a heɓi ɗum wotuma muññiɗa. innaka kadihun ila rabbika kadahan. kono noon ko honnum hatta acca ko waɗi famulaqihi ko a fottoyowoy ɗum hetta joddi mum yoɓeɗa. O wi fa amma man wuti amma kon jonnitiro yaɓe kitabahu deftere golle mum bi yaminihi ka ñaamo mum fa sawfa ko pelleti yuhasabu on ɗon kontanoyte hisaban kontore yasiran newinde jalana allahu minhu. Ko waɗi man husiba yawma alqiyama udhiba wa man nuqisa alhisaba udhiba. Kala dartanaɗo fo gotum gotum wo o lettete ko si jomi waɗanima hisaban yasiran ɓuttina. O wi wa yanqalibu on ɗon hoota ila ahlihi ka ɓeygure mum masruran hara ko weltiɗo. Wa amma man uti amma kon jonnitiro yaɗo
kitabahu deftere golle mum wara dahrihi ka ɓaawo keeci mum ɓe wi junngo ngon koyo tufire reedu ndum yaltira ka ɓaawo reedu o hendoro ɗon kaydirni o jogondi ɗon nani o jaɓirta ɓaawo ga de junngo ngo kaka nder reedu rewata hettira ka ɓaawo ga wona ɗon kadi o habbo jalla wa ala wi fa sawfa ko pelletto on ɗon yadu o noddoye suburan halkare woni halkare o toroto ɗum wa yasla o naatoye kadi sa'iran dulbunge ko adi innahu on kana o laatinoke fi ahlihi ka ɓeygure makko aduna masruran hari ko weltiɗo tun kanko hari ala ko mettatamo ko waɗa o masha Allah o sansata hunde o haɗata hunde o yamirta hunde ko waɗi innahu on zanna hari o tanƴinike wondema Allah yahura o immintintake ɓawnde o maayi jommi wi bala o fenay ko sikki kon ɗum ɗon ala ko woni kon inna rabbahu tabiti joomi makko kana sifori bihi e makko basiran ko rentuɗomo o wi fala uqsimi wondiri bi shafaqi mboɗeri ndi joni yendi fewno ɗon fewni ɗen sinange muti tun ko heddoto ɗon ko woni shafaqul ahmar mi wondiri ndi mboɗeri wallayli e jemma on wama wasaqa e ɗum ko jemma on soomi no ɗuuɗi le boneji ɗuɗuɗi ko jemma wona eɓɓitanede ko waɗi jemma on sooma e boneji ɗi o wi wal qamari mi wondiri lewru ndun ida tasaqa sindu hentini ñande 13 14 15 ni ida tasaqa sindu jalbini tigui o wi komi wondiri ko latarkabunna ko ma on eggu tabaqan e nokku yahon an tabaqin ga e nokku ko ni tum ko ma i won e toɓɓere aron e heɓɓere aron e huyre aron e tagodi boobo aron e payku aron e suka aron e mawɗo aron e nawyuɗo aron e maayuɗo ko ni tum ha tawombi la tarkabunna tabaqan an tabaq ɗum ɗo noon en landaka ɗum ko hombo landete fiyo janɗu ko hombo landete fiyo wawu yahugol ko hombo landete fiyo nawyu ko hombo landete fiyo nawnu ko hombo landete fiyo maayu na reway tunge me en ko ɗum so wi la tarkabunna wimi o mi wondi ko ma eggo tabaqan e nokku tum yahon kadi an tabaqin ga e nokku on tabitata nokku ngotu ha tawommi ga o wi fama lahum kon ɗum heeɓi ɓe la yuminuna ɓe ala gondinɗe wa ida quri'a si janggama alayhim ɓe dow maɓɓe alqur'anu qur'anare nde la yasjuduna ɓe sujjata woni ɓe ɗoftata ko ɓe jaɓata ko joomi men yamirta kon o wi balti koni alladina ɓen kafaru yedduɓe yukadibuna hiɓe fenna qur'ana e dina wallahu ko allahu on a'lam ɓuri andude bima yu'un ɗum ko ɓe woni suuɗude ka ɓerɗe maɓɓe fabashirhum humpitu ɓen weltiniraɓe wondema hiɓe mari bi adabi lette alimin musuɗe siɓe maayi e ɗum illa alladina siwana ɓen amanu gondimɓe wa amilu salihati ɓe golli moƴƴuɗi yamiraɗi ɗi ɓen ɗon lahum no wodani ɓe ajurun joddi gayru mamnunin ko wana taƴinirayɗi jalana llahu min ahliha tañƴini ɗen ko ɗon nde haaɗi ka hada wallahu taala ala wa alam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal